Eçé Bangladecór mazé refugir kengóri eçé be zuzala soler hoódde. Ebe kiyóre zurottún mari féler belthíkot, ar kiyóre ba moirottún mari féler, ba de ar kiyóre endila gorér, ar kiyóre ondila gorér. Héngori diya ar zon hoódde hóbor gua aguaiyé, hoóde RSO hoóde ítara hoóde, héen kiyá gorér hoóde. Beggíne hoóde hátiyar dóijje dé koumor azadilla, cántilla, decór hók loibolla noni. Toi ítara héen kiyá gorér? Héen hoóra. Ó bái, ain rasta tuáñra kúli dódde. 50 bosór mula ítara Bormar terrorist tábbe, Bangali border guard police tábbe. Toi ítara koumolla uiththé hoçé? Koumor ham goijjé hoçé? Kessú no goré dóile, hítara logó kiyá ARSAr fúañti do. Hítarare barbar taza goríyare, zulumor mazé koumore zulum goríbolla, kotol goríbolla lamai dódde. Tuáñra mor bái ain. Hé? Uitaré Mastor Nobi Sinna hoór eto boro katel foñsa beimanoré. Baade Israeli mahadore kada ki nam hoór? Mane Israeli hoóde ítara logó aní ARSAr fúañti do. RSO hoóde ítara logó aníyare ARSAr fúañti do. Toi zetará hín dóra, ítara noni tuáñra edase katel ókkolore rasta kúli dódde. 50 bosór mula toré uñite fore mariyare céc goijjé dé Mog Borma terroristor tábbe ejen ókkole, Bangali gunda fulicor ejen ókkole, ódode hítarare bála jomator logór fúañti aniyare dór. Ítara yó ham goróiya buli hoiyare. Toi zetará aní dóra, hóbor gua gal maroiya, koum besoiya ókkol, ín tuáñrar golot noni. Zedún gunda fathi asé, hítarar nam no dóriba, hítarar logó aniyare ARSAr fúañti no diyó mor bái ain. Ó Allah. Toi koume ki tharer? Iíno bála jomaat, iíno ham goróiya, iíno koumor azadilla tíaiyé dé, iíno koumore bálai gorédde, héen buzódde noni, añára héen buzódde noni. Kiyólla? Bála jomaator logór mazé iíno aní dóde hétolla. Toi hétolla mor bái ain, iín bála ham no. Hóram maincóre rasta kúli dódde keéngori hoó faro né? Ó modorasa ola, cúrar de amalar membor loiyé fán. Kiyólla híte córabi tábbe, bot tábbe, boro WR ejen, boro zenakur. Oine hítare zeto modorasa cúra loiyé, ela te ki tharer? Ó mama, mui góror modde hínte bála hame. Ettottor moloi ókkole zodi more dase, modorasa cúra membor lodde óile, mor thiañyó hádde óile, mor hánayo tará hádde óile, mui hoçé golot goróm? Mori neguzar sóiyi. Héen buzí híte aró ham hín no goríbo né? WR ham 10 zon loi goillé 20 zon loiyaré barái no goríbo né? Kiyólla? Tuñí taré pak mojlisor mazé nizai, bála mojlisot nizai, tar dase thiañ loi tuñí tonká hoódde hétolla. Híte sóol diyé, goru diyé, zolsar mazé tuñí ambúre bodda gorác mari hoódde hétolla. Tuñí taré niforot goittá na? Te buzí faitto dé, ó mare, more foñsa de híyanot faiyé, bála maincé more honókiye dei no fare. Mottú ham ín ei di féla foribó. Héen hoói te ham híyan ei di félaito dé. Yá suror loiyé uggúa, bodmac loiyé uggúa, dhahañt loiyé uggúa, fuñcun re, mugali mugali añci, bútore bútore suk mariyaré uggúa. Kiyólla? Ó foñsa beimanor thiañ loi tonká há forer, sóol há forer, taré uggúa thá banai diya forer. Toi te ki tharer, mui góror modde hín ítarar hamottún bála ham. Toi yá yó hóbor gua ókkol, tuáñra eén uggúa pak jomaator, ze jomaator lidare bou fuaindor muk no sa, híbar ec aram kúci zindigi no sa, híbar eén ekkán bála soorire híbaye fiddi félaiyaré, aijja uggúa imam, eé? Enúa imam góille goi de Allar nam loiyaré murár mazé fukoré zukoré hábar de, bagoré hábar de. Mane, hé enúa pak jomator logór mazé ARSAr logór dháke un kiyólla aní do? Hé? Hóde ARU baade ARA nobison, mastor nobison bili hoi hotá ano, ARSU bili hoi hotá ano. Ar uggúa ki gundha ókkol, zeto dhilla gundha asé, háilla uggúa moirottót guli diyé dé. Baade hítaro gundha ókkol, endilla hoto dhilla, hoto házar beiman ókkol asé. Hé beiman ókkolor hotá tuáñra hóborot kiyólla ano? Hítara logó, ARSAr logór fúañti kiyólla fit goró? Hín gorón mane ki hoór né? Tui aró gor, tui goró de hín gom ham. Kiyólla? Bála maincór fúañti tulódde. Bála maincór logór fúañti, logó tar báiye diyaré tulódde. Hétolla bóliyaré te koumor soport ó far, híte koumoré mariyaré, hoñcodiyaré, kobor mazé féler. Hóde ARSU ye héen kiyá gorér, ARSU uiththé dé héen goríbolla. Mane, yá tui nobuzór fam fam gorí gorí, hítararé dui tulór aró, hítararé saport dór aró. Foñsa ókkolor nam no luwa no foribó né? Foñsa, beyadob, anarí, beiman, hínor nam no luwa no foribó né? Feroinnar nam loi faribá né? Abu Jahelor nam loi faribá né? Miya Rohingya terroristor nam loi faribá né? Tui Mui Naing terroristor nam loi faribá né? Bangali gundha border guard fulicor nam loi faribá né? Ziíne 24 gónta toré kúñci kúñci hañi hañi niyáci niyáci mariyaré hótom gorér. Tui hítarar nam loi faribí né? Hítarar nam lon mane ki? Cóitanor rasta kúli dór de né? Yá ki hók ar de batel forók gorí kiyá no faró? Onoráre maná gorí de hoóñtte hoón zobanot lótiyaré. E foñsa ókkolor logó no aníba. Tuñí keéngorí hítarar hotá hoó bóle keéngorí hoibá? Bangladecór mazé ziín border guard fulicoré gúc ar de recót di diyaré gundha ókkol boinneiyá, fólana gundha, dosára gundha, fólana katel, dosára katel. Héen hoi hotáre aníba? Omá héen keén cíña diya fororá? Tura mura kañzi kaku zano, tura mura ABC zano. Tui bal tuáñraró keén gorí cíña diya foror? Bangladecót border guard fulicoré gúc ar de recót di diyaré zedún gundha fáthi ókkol boinné Bormar ejen ókkol, fólana ejen, dosána ejen, fólana gundha, fólana katel, héen hoiyaré hotá hoibá diya? Úh, mare ma. Goru suda bolot ókkole. Óde óde Arkan Army hoiyé fano. Arkan Army no hoibá. Terrorist Mog bagi héen hoibá de. Terrorist Mog bagi, terrorist Borma bagi, terrorist border guard fulic. Héen hoibá de. Baba héen hoilé babaye tuáñre hoóttuli maribó de no ni? Kiyólla? Íte tháar de aññí golot gorí de híin, aññí burai gorí de híin, íte onno hoar, hétolla íte añáre baba héen hoódde yá. Hotá buzó ni yá? Bála jomator logór fúañti dhahañtor logó kiyólla aní do? Katel foñsa. Ziín imanottú hárec ói giyé goi, héndilla beyadob anarí ókkolor logó loi, tuáñra pak jomator logó loi fúañti aníyaré koumoré ki buzáito soóde? Koumoré ki hoitó soóde? Itará yó bála ham gorér, itará yó koumor ham gorér, héen hoiyaré hítararé muúmikká dúiyaré tulóde né? Hálar nafakur fuain. Hálar nafakuror fuain, nafakur ókkol. Eén goru suda keno gila goiya? Turar zoriya no ni itará zeto hoto katel ókkole engori zulum gorédde. Hítarare ki to koumor muúntu ano? Hítarare ki to bála jomator logór fúañti tarare ki to cámil goró? Cúru óite akéri ham gorédde ARSAr jomaat ibáye. Óine no, tuáñra Arkanor murá bútore góliyaré cek gorí soó. E hókkor jomaat ódde Hókolla ham gorédde azadilla koumor jamaat ibá iya. Híba ná buzái diba de. Iín batel ókkola, iín dase dhahait ókkola, iín beiman ókkola. Héen hoiyóne buzái diba de. Mastor Nobi Husén bili hoi, Mastor Ayub bili hoi, añárar goru sudar fuain. Añárar goru sudar fuain, óde óde bekuitta hotá gán cúru goró. Iín Bangladecór mazé aijja 50 bosór mula. Gúca de recó didi nationality loiyé. Gúca de recó didiyaré nizor koumoré zenar adda banaiyé, nizor koumoré WO r adda banaiyé, nizor koumoré tabber adda banaiyé, nizor koumoré talbazanar adda banaiyé, nizor koumoré zeto dhoilla zoutukor adda, beggín koum iíne banaiyé de no né? Hé? Bála jomaator fúañti modorasar moloi ókkole foñsa golaiyé fán. Tuáñra bála jomaator fúañti e dase kinafó foñsa ókkolor lugón loiyaré hóborot mazé kiyólla no? Katel ókkol hodún asé, 50 foijja katel, hítara kotol goijjé de yá folanar yá. Héen hoibá de dhahait hodún naniya, guckur dhahait zenakur ókkol, hítara endilla goijjé de yá, héen hoibá de. Uf, mare ma. Goru sudar fuain zindigi ma siyasot hañsat no za. Yá siyasot gorer hoi hoi. Bála jomaator lugor fúañti beadob katel ókkolor lug óiyo ane. Ibá mamela ki? Ó Arkan Army hoiyé fán. Arkan Army no hoilé tar fóñri uta, beca fún uta. Hétolla asté gorí óile hoó foré. No buzó? Ebbere cúñço gorí óile honó hóboror mazótti akéritti cúñço gorí óile hoó fele. Tará fún utar de. Toi hétolla mor báiyain, endilla goru suda talot ken bazi gelam maiya. Honódin ARSAr lugor fúañti e beadob foñsa ókkolor lugó no aníba. Anon mane ki? Añára yián buzí de no niya. ARSA yó de hóraf manúic. ARSA yó hórafi gorér. Uitará zeén gorér, itará yó héen gorér. Añára becbák maincé héndilla buzí de no ni. Kiyólla? Tuáñra hítara loi, ítara loi milaiyaré dase kinafó gujja mari dódde. E hétolla. Toi hétolla báiyain, diyan ekkán hotá wá thaimor uore foóñsai didde. E dase kinafó. Keéngorí ba, ere goru suda talot bazi giyé goi. Siyó mata kessú no buzé. Katel ókkolor lugó, hókkor jomaator lugór fúañti aniyaré hotá hín no buzaiba. Dhahait beadob ókkol, katel ókkol, fólana katel ókkol, fólana dhahait ókkol. Héen hoó hotá buzai diba de. ARSAr lugór fúañti hítara lugó aniyaré hotá no buzaiba. Acá gorí de kessú buijjó biliyaré.